Abo n'abakristu ba paruwase yitiriwe Umuryango Mweranda w'i Nazareti iri mu Kinama mu gisagara ca Bujumbura, Sikirisare Gatunguru, bariko bifatikanya n'abandi bakristu bo kw'isi yose mu guhimbaza umunsi mukuru cane w'Isakramento Ryeranda kuri uyu w'Imana igenekerezo rya 7 Ruheshi umwaka wa 2026. Patiri Silivestre Barampama arangurira ubutumwa muri iyo paruwase aributsa ico umukristu yotegera kuri uyu munsi. Kuri uyu munsi umuntu kumbure yovuga vyinshi, ariko mu majambo make ni ugusubira guha akanovera iri sakramento ry'Ukaristiya ariryo rigize intimatima y'ubuzima bw'umukristu, mbere rikaba ari ryo shingiro ry'Ekleziya. Iryo sakramento niryo rigize Ekleziya, na Ekleziya ibayeho kubera iryo sakramento. Kugira ngo rero murazi ko turihimbaza iminsi yose guhera itariki 1 y'ukwa mbere gushika 31, tukabandanya kugira dusubire twicare turabe koko tukirihimbaza neza, ko turiha icubahiro. Inyuma y'imisa bakaba bagize urugendo aho bazungurutse muri quartier Katunguru bagenda barashikiriza ibisabisho bitandukanye. Patiri Barampama aratubwira kandi imvo zine zituma batembereza Ukaristiya mu kibano. Nk'imvo zine muri make zituma dutembereza Yezu mw'isakramento ry'Ukaristiya, tukamutembereza mu marabara akava mw'itabernakulo ariko agahava asubirayo. Ubwa mbere ni ukugaragaza ukwemera kwacu ko Yezu ari muzima mu Ukaristiya. Iyo niyo mvo ya mbere, turemera neza ko ari muzima mu Ukaristiya. Igihe tumutembereza rero tuba tugaragaza bimwe biboneka ku mugaragaro yuko twemera ko ari muzima mu Ukaristiya. Ubugira kabiri, bisigura ko Yezu ari kumwe n'igihugu ciwe kuri runo rugendo kw'isi, kumwe Imana itavirira igihugu c'Isirayeli bari mu bugaragwa. Yezu igihe turiko turamutembereza mu mabarabara iwacu, tuba turiko turerekana yuko ari kumwe natwebwe muri uru rugendo turimwo tugana mw'ijuru. Ubugira gatatu ni kandi ukwerekana ko Ekleziya iri ku rugendo igana mw'ijuru, kandi muri urwo rugendo ni Yezu ayiherekeza. Hanyuma kandi mu guca mu mabarabara, tugaca mu misozi, kumbura abaca mu misozi, ni uguhereza Yezu imibano yacu, ibikorwa bibera ngaha aye muri quartier, bwaba ubudandaji, eka mbere ibintu vyose, mbere tugahereza n'isi yose, kuko mwagiye muravyumva yuko no mu bisabisho bagiye barashikiriza aho twari duruhukiye, murumva ko ari ibisabisho biraba nivyo abo muri quartier, ariko bikaraba n'isi yose. Muri make rero nivyo bine abantu bozirikana mu gihe turiko turatembereza umukama mu mabarabara. Muri urwo rugendo rwo gutembereza Yezu mw'isakramento ryeranda, abajejwe intwaro bo muri quartier Gatunguru bakaba babifatikanije n'abakristo mu nteguro no mu ngiro kugira ngo ibirori bigende neza. Uwiteka.